che la scrivono, li, li scrivono schitt' 'e guaglione, ma li scrivono pure 'e grandi. Io aiuto a me, mi è successo che ho scritto una lettera io. E mo vedi che vi scritto. A Natale, questa è una poesia che ho fatto io. Pettole, crustole e caucione per accontentare sti guaglione. Solo che ce l'ha meritato. Che hai cattato ma voluto che solo un mazzo di reddoie. Ma a Natale, è tempo di perdonare. Eppure allora una cosa la va dà. Ma sapete che mi fa? Facciamo una preghiera a quelli che va a rua e pure a Bauia mi accontentare. Mentre pennichiava sopra il divano, vedeva la neve che scendeva piano piano, di botto mi è venuta una menzione, a quando, niente regala, ma solo un sacco di buone azioni. Cancellate dai pensieri, cancellate dai, dai brutti pensieri. Cancellate da un cuore di malintenzione. Sentite i consigli di che ve li dà. De botto. No. Cancellate da un cuore di malintenzione. Sentite i consigli di che ve li dà. Pregate a salute di mamma e papà. Non sprecate il tempo sull'aglio qua. Aiutate a chi non tiene niente da mangiare. Un bambinetto per guagnone è stato. E come fa da ninna a giocare? Può, può crescere, tutto è cagnato. E un peso di un mamma sopra le spalle ci è portato. Questo è l'esempio che, che non ci andiamo a scordare. Accontentiamo, accontentiamo a che non, a che non tiene niente da mangiare. Non ci lamentiamo solo per gusto di parlare. Apriamo d'oggi, guardiamo ad altre realtà. Allora, guarda, tra le letterine di Natale potessimo scrivere cara mamma e caro papà, non sparagnate in generosità. Io tengo assai. Facciamo un regalo a chi non tiene niente da mangiare. E mo vedi un segreto. La letterina l'hai scritta pure io a Juan. Stanotte una senetta mi sono sonnata. No, no, per nome mi ha chiamato. Mi ha detto, vai alla grotta per lo scaudare, tenesse qualche cosa che lei mi ha Sempre in un sonno, seduta stante, hai scritto una letterina e ce l'hai consegnata. Le hai detto, compà, mi raccomando, non sbagliare. Dacci le scritte che tu sai. Quando avete ne sono risvegliata? Am fan falauta, mi sono risvegliata e ho detto che capo tengo io, a sta età tengo una letterina, una senetta da consegnare. Ma so curioso, mi vorrei assincerare. Tu lo sai, io sono qualche volta ci può pure avverare. Sentite, è scritta così, mi piace. Salvatore o Emanuele, a una certa età certe competenze me le posso pigliare. Ci sta più di una cosa che ho fatto, non dà. I malatoi e la necessità, la guerra e la povertà. Queste sono cose che domani la ma cancellare. Noi ci mettiamo un poco di nostro, un Natale senza sprecare. Questa sarà la più grossa conquista per l'umanità.